Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjupon. KSA dong kamukam head branch pen mas really kam anti drugs awareness ajai make kedeng pon. Nijang Karbi Anglong dong kamukam rong Sophia long inglong focus te dong kamukam head branch pen patur pipon si dong kamukam along kedo inglong focus e asai hem along mas really kam anti drugs awareness asai kedeng pon. Labang Swamai Chipahem Pupon KSA dong kamukam head branch president Longkiri Bipen Japon Lindsay Pregjam branch lapen Hamren regional committee atum sitami chetong don pen mayalong RD Chipidon. Bang Swamai kedeng ponang kok at hike non malom ovi kimia tomate students satum aphiong drugs kichu aphai nang bat ong ajoksi labang swasai deng ponang kok lupusi pachini ponu. Lason se bang swasai sitami KSA sai hempen dong kamukam rong sopi towar krong plian ar mukache jenga sai sitami piduponu. Lapen puthot kopiat hesi lapuson asai kedeng ponang kok mapura maya along pachini pon lake non e prangke wangji arni penke sarpi sarbura atum sitami usumar atum aphan kachilangdun akhenang sot lapen kadokawe akorte injer atum aphan anta komatne abang phujong si drugs ke cho thekdun long pulote kes epen sodak akangsa insai ponji puta than pachini pon. Bang Swalong Aluhiaman pen kachetong dun dongka mukam IC Manob Bora pen kedanglok Hamren Regional Committee President Prosonto Ingti Secretary Anthony Tiso VP Kiridhon Phangcho. Prevention is better than cure. But isi first prevention ho. Thema itu awareness awi tentang itu. Hai itu sebenarnya itu. Masih apa sih ke dak kilo dalam itu masuk orang itu. Masih anti drugs kalau tante itu. Kita cini no, lape lili, soal muda culu lape okan sih. Asong bong sitami hala IDU kudo labang ke kahenonai banglo injecting drug user labang ke inhut infected unit penjong si laso drugs laso bi jong si cepat joy increase cepat joy lo tang te hala bang ta long lok lason si indang pon bompo lapen bisikoi ke la inkan kepen inkan ke tercia bang bong ata kere mimi lasto marta ke aok avida intang kring lang tamata ta parlin parlo theklam la tumbang ke hoitu tezun nang lang people lason si tezun pen abisi mo bari tipo masih lason thak do bompo spell bompo pen laso so martum si tame agal pendo di apiso mo enpo lason si laso kiso it's a wish tame indang pon bompo masih non awareness kini penseng komo masih kang si tame ke bang dilangan ya tame KSA tumhan isi ningget hedo lang itu masang program dipon kursi India adet arlo along tomon charting lapen arvit hipo kang hudam pen rat atum kachirina. India adet arlo Kolkata lapen Telangana state along ri arlo along urmi arni tomon charting lapen arvit hipo kedokok ajok hengpi thengprang kaching lok pen chenglok mobile network tower anta hengno et lapen ajahak along ki langkang lum bangso cyclone among VP ke Japon aho Telangana along bang kreke thomatum apran kedam lapen halapu Kolkata state arlo along ta bang ke thom apran kedam nang Sonsi non malom talopi along kijui kelang ahud aphanta kedam dedeji aphan pura red alert kapang dakpon lapen halapu Bangladesh adet along tami ahir ingtang rak pen cyclone among VP ke Japon. Daithor Higher Secondary School along School Managing Committee lapen public atum chelang pet pen meeting ke padopon. Aruni phaing kora trok siar nila khaing kora trok dwar bagor emisi constituency angkang Daithor Higher Secondary School along School Managing Committee lapen public atum pen chelang pet pen meeting ke padopon. Lason si Daithor Higher Secondary School School Managing Committee President Moses Langne Kacharipon Amailong Kachetong Dun Basa Terang Rong Asar Sarsing Terang Angjok Hanse Rong Asar Jiten Hanse Bapuram Singnar Arong Rong Asar Andrew Singnar Lokhimon Tokbi Rong Asar Edward Tokbi Dwarbagori KSU President Sarkuru Terang Advisor Amoron Terang SMC Member Anderson Singnar Members Omphu Hanse Pipen Chenglok Daithor Social Worker Atum Chetong Dun Rinti Jasemet labang swamay long kaching vaipon laki kedam tang principal Nirmal Soikia phan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen suspension notice pipon detlo
Labangso puthak puthot Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Vice Principal Gitika Bes Borua haloi aphan Principal arpu kimi kepek pon pusi notice pi ponlu sitame deithor arat atumke chedon dunde Gitika Bes Borua haloi aphan ke athema kedamtang sorehini ra ingkora ke thom aningkanta class ke en jum pek anputa students atumpen than pon ruinti lasi Gitika Bes Borua haloi aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen piloki pupo laphansi bikok poma tangte kapre kaphan lo principal kepek ponji Lasi deithor area malompen Gitika Bes Borua haloi aphan chedon dunde pu rat atumpen ningjepon ruinti lapen ke president Moses langne ahin pen kaningjepon ke education em Richard tok bi aphan alampali polapen alangli sitame education em Richard tok bi aphan chinki po puta thanpon Kakla chedon dunde lo athe juning first year huta anang than thi legi nang than ta thelong le ako syllabus mukha ta anang pipi ke than mu chota hala advance semester la tum cholo sa nang than mu chota latum ge syllabus nang pitang pi so chari mutual le hai aben la phane thelong le pot syllabus ta ave thana ave ako ke to huta thana thek thi son tuning ke thelong le an thelong le sami ni na do bang ya hot pen thelong long hai sami class ke en kon an ni la bai chi un de sami exam ho ke bang principal ke la si ko ha chi don de lale chulu pute kupilong ke Aru se lut po aru se sikhori chu tum nang ba thuli po birigi mong nang ba li po nonda birigi mong dong ke ho so le apu apia thu sikhor thok ke chu si ing thok classroom na abi pino sikhor chu ing thok thib lo ma se student hi chu lo bo sami thelong de hai sami school hai ma ro ta ing thok thib che ni lege ni limen ke sarong ing ti